ngene yumbwira ikintu nokora. Wewe rero amuna kintu cyo gukora. Genda bakubaje. Jimba kuruda umefata ruda sasa Sio ruda. Ni ruda wani yerepi Ini banyima. Yita Mani charanganda kubwira pana uvuga majambo ngo nimepata ruda. Imbanyi. Ile mbanyi we bimekuwaje uri muhungu umepata ndagute. Werinde none umase manzuri ndenda kusikuri. Nikuvuga mpanda kubwira. Nimba wibuka wa mukobwa umwe pedukunda. Madamu wewe ule wakizobezobe sasa mwe unasema ngo nikizubazoba. Ujanye. Bimekuwaje none ule. Ule mdemu mkali sana. Umanda gana navuga ngo afise umutima mwiza ngo ameze neza. Mutima mzuri ule wa mutima. Ni mutima mubaya. Urabona ko twedukunda. Ibana je naramusavye aramba. Ida. Urategeza. Nimeshangaa sana. Naramusavye aranyemerera. Umemusaba na kweli ndagira fyatu pam ndapam. Ibana nyuma y'amezi abiri. Nza numva mbwiye ngo afise nayo wanje. Wowe kumbura terinda. Mani ndamubwira ati bana jewe kweri umukobwa umviriza. Jewe ndacari umwana ntanda notera iyo nda yawe uvuga yiwanje. Jewe nda yiwanje ndayifitiye iyo nda yiwawe nawe twari yumenya. Arambye ati nimbanyi ati wewe wabani imbanyi wabani nda wabani burutwe wabani iki menye utwara. Uti rero sasa acha nive mu bintu bya burufa sasa. Wewe ufisinda imbanyi mani. Uri muhungu. Bimekuwaje sasa? Mama ndikubwira ngene byagenze mugandi ko nagusigura. Maze kumwihakana nkamugati namenye yatwara. Yambwiye ati we rindira. Ndagiye ari kumenya ko ari buzoyitya. Ya uwo mukobwa sasa. Ure mudemo ni mwiza. Ure mwiza aniambia kama ni kucha kukibindu bya gucira wewe. Uri kunacira hapa kwa. Muna bintu bya gucira. Wategeza ndumve ko ari kintu wofasha muka. Kaye nuko ntiri ndakubwira. Jewe yacambira ngo nje nzoyitwara ngo ufsinase ngo nzoyigutransfer. Ndamubwira ati bana. Wewe je wasakaze masinda kwa nimero ya rimikashe na nimero yiwanje ufise. Nimba yiroza mu mayinite, nimba yiroza muri rimikashe. Na nimero yiwanje ufise. Izina rya Muhammad subhanahu wa ta'ala. Ukuvuga mwinga rimwe. Sasa hii ni mimba sasa. Hii ni mimba. Acha tuani manze nirabe sasa. Ya mtoto ni mimba ya mtoto. Kuzovyara gute wewe kuri gisuguru sasa. Nico kibazo mfise. Mani cyane kuvuga ngene yumbwira ikintu nokora. Wewe rero amuna kintu cyo gukora. Genda bakubaje. Bakupasure. Kama wewe unabona wewe kike mbona umuhunga bya. Sasa nimigendera sasa. Mani reka haguruka sasa unende kwako.